नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। लहू वतन के शहीदों का रंग लाया है, लहू वतन के शहीदों का रंग लाया है, उछल रहा है ज़माने में नामे आज़ादी। प्रेसिडेंट, टीचर, डियर स्टूडेंट्स, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। We honor our great freedom fighters in the national celebration of the Independence Day. This day teaches us importance, patriotism, strength and our unity, irrespective of any difference. We remember all struggle and sacrifices which our ancestors did for the country Pakistan. School, jamia and colleges arrange different culture, program with song, etc. The hosting of the plaque is every house popular on the Independence Day. The Independence Day of Pakistan is 14 August 1947. The Pakistan independence is the result of our Islamic scholars Allama Bashir Usmani and Allama Ashraf Ali Thanvi rahimahullah. He was great Muslim scholar, and Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah was experimental design it, and Pakistan independent country on the earth map. And Allama Muhammad Iqbal awake our slave nation. Our nation is nothing about there on Independence Day, but the Allama Muhammad Iqbal awake with poetry poems. The Muslim of the subcontinents gave many sacrifices several years, as they were not allowed to practice their own religion, freedom with minority. Independence Day for any country is a like celebration, and the people of Pakistan celebrate this festival with interest and joy. What did poet say? हर मोमिन का रखवाला हमारा वतन, हर मोमिन का रखवाला हमारा वतन, उम्मत का सहारा हमारा वतन, न था उम्मत का हमदर्द कोई, न था उम्मत का हमदर्द कोई, देख कुव्वत रब ने उबारा वतन। दरिया दिए बहर भर दिए दिए हसीन गुलशन, दरिया दिए बहर भर दिए दिए हसीन गुलशन, खुदा ने नेमतों से है सनवारा हमारा वतन। उनके आंगन में भी सदा बहार रहे, उनके आंगन में भी सदा बहार रहे, जान दे के जिन्होंने निखारा वतन।